Fáilte roimh go dtí an dara agrán de Comhrá le ógaí agus bhhailm mo bhuichas a ghólt le Foras na Gaeilge as takeíocht thart don padcréile seo. Gan Foras na Gaeilge ní bheimist an padcréile seo ábalta an padcréile seo a dhéanamh. Well, lom don padcréile seo há Cailín, há ban agus ban ón Rinn ach a há ina cónaí in san tSualainn. Sinní Áine Breathnach. Chun tá tú Áine? Go maog, chus dain. Anmha. Agus há tú somála ar leanta sír Áine, bhfuil? Ja, I'm tríéis bheith somála ná 5 seachtain, dar arás ná dar seachtain seo. Go húnta. Yeah. Agus há tú idir bhúntóir bunscoile in san tSualainn, na fin? Exactly, yeah. Agus cé nád a há tú sa tSualainn? I'm an is 3 blian, so be sem a 4 blian mún ann. Okay. Yeah. Anmha. Yeah. Agus inis don beáin tú in Gothenburg, na fe? Yeah, exactly. So sin é deisgurt na Tsualainn. Raibh an riamh? Ní raibh an riamh ach beidir inis go bhfuil tú rá. Beidir go darma cuarta ort an son ag an blianú rá beidir nuair an ghéir chéim hart. But beidir go bhaitha doinge ná raibh in Gothenburg. Bhar mé trochtar an bhar soccer a go háráit. Bhí dísna san Champions League cúpla bliana. Ach beidir go bhaitha chuirsíos a dhéanamh ar Gothenburg doing. Yeah, so sé an dara cathair is smú sa tSualainn in dhéag Stockholm. Cuirg sé galamh in Ghuineada, sin sais vibe ein misio. Tá sé cosfarige sé cosfarige? Yeah. Tag an tSualainn actually ó Gothenburg, so dír chun sanna gan áige ha tSualainn is sin. How farís mór heimpla an cathair ha nó dóráling, but really foodie, like annach chuid like restaurants de friú agus ruí mar sin, and marfta now an rud mór le Gothenburg ná ceol and things. Okay. Bí annach chuid festivals really size casual size, really that's really falling yeah. Agus cad é bí ar lethe bant le Gothenburg nó an é bí na Tsualainn an? Well, a gachar ar fáil, of course, but bí na Tsualainn bheith chaint, well, actually, targdí, well, restaurant na Ikea, so no haint of in Balafia. Ní rinne even an Ikea. Okay, right, no, well, há sa clan sa Tsualainn. Well, ní leon gád a donnach san canrála cadá sigan. But no, like na meatballs sin ceann mór, meatballs agus prátaí annach chuid íosc, crayfish, let's go sin, so sin rud mór an, sin rud mór. So annach chuid agus rud mór nó in coffee, bhí marrá sin le níos luútha cumá. Spráil an caffé an, inne? Spráil ó caffí, gach lág dúach lág chu rud acás gléin siad fica ar, is fica se caffí as cíiste. So bín sinna chu gach lá, ná a chunasá siad có taní. Agus há tú múna in Munscoil, nach? In Munscoil, ranga trí, Ranga trí, so sin ranga trí in éiring ní ranga trí? Actually, sé mar géine in ranga trí, but ní hosníon ta scoil sa tSualainn go dtí tasníonn sé ag ranga héin. So ní hain sé dar scoil go dtí 6 de gan á. Right, okay. Tasníonn siad. Sin difriocht leis an gcóir san sá in éiring. Exactly, Agus chun sa hán lá scoile an? So tasníonn míad na cam se bheith stig gach mad na go hocht, tasníonn na rang ag a fetrééis a hocht, and then hon lá críochnéimiid luach le thuirtrééis a dó. Hon lá I'd say gwil lá mar géana really a goháin go ihin na postí gachpáist a dainéir ruchan lei, so hopíon heimpel ór go le don lún sin, so ihin se dainéir and then taint amach. Bhain si dainéir sa scoil nó? Sa scoil, Saornasca. Saornasca agus múntóirí cumá. Ó go hána? A goháin a githe dainéir go héinte go clogar madan ní se sin. Sin an brise a thugaing. But dhearing in rud a saimúil ní bhain a chreidúnt nar tháinig mar dúirt tá sé fór, in aimseir mohan, is féidir tacht anna an óir.
an bíon sneachta, bíon faring, I'm se céan leis an raing amid cos farige an chud airing. Agus bhfuil tú ag gahar Gothenburg nó ag gahar Gothenburg, yeah. Lána caharach nó? Tefh moda begáin. Well, is Jenna Rahíat dom timp fehinú med arm dóan. As cumála sin is ní like skull is skull béirle háin a chumid a múna in curriculum a cos tSualainn. So in slí a gairing sias ar nó se cosúla gweilskull a chuméirle. Diganta like a gweilskull we'll say postín sa ag ranú dulgadí skull in Wheeling. In rud céine sa tSualainn, braníon roinnt clown dulgadí skull a méirle. Agus tríbheán a bhéir le yeah, ach in curriculum céine in okay, agus an curriculum leanann siad an curriculum céine a exactly, tríbheán a bhéir le agus na skull bhfuil mór andas na scoilna sin sa tSualainn nó a méidir COVID is a thosaí den éireann? Seo scoil an scoil seo de friúil ach na scoil eile bheith siad na international schools há siad son anna chuidú son ann ach an scoil seo tháinig dhéanamh an curriculum a thá sa tSualainn. Sa tSualainn? Yeah. Okay. Yeah. Agus há taithí gosa ó na bheith múna in éiring chumá agus cadín na difriochtaí smú há idir an curriculum in san tSualainn agus an curriculum in sa agus ar thug sé bhadart tachtasteach ar beidir an chéad ceiste dúg sé. No, níor thug sé róáda. Well, bhí am sí síos agus obviously dul tríd gachrad le múntóir eile bhí há gá rang a trí going, so chuim a tríd gachrad. So Jenna mata agus béirle, of course, so sin mar géana a gachát dhearing. Ach an son Jenna mídna over as léon mídna topicer agus an sin gachrad istig an son sin in Rillagoon, tíróíocht star gachrad istig an son agus tógantá 6 themes a dul tríd agus genmid mar sin. Rud difriocht mór domsa nó in Rillagoon. Go dhéanam míad na ceithre seachtain ar Rillagoon agus genmid gach Rillagoon. And I sin really saimúil agus, you know, I suppose in Rillagoon há cá nó is Protestúnig iad ach níaring go bhfuil mar an postí rang agus is Protestúnig it really. So há saimachán gach Rillagoon, múnam gach ceann and then ar deir genisiid project ar an ceann go malo, you know, iad hain. As I sin really saimúil actually. Agus níor bhún me se mar sin hana, of course. Yeah. Agus ní scoil Rillagoon de no, ní féidir Rillagoon a bheith got an éon scoil sin actually real ho cá mohan. Okay, yeah. Right. Yeah. So ní bheith scoilin an son we say scoilin Muslim a chan scoilin no. Ní cad sin ana. Okay. Yeah. Okay. Yeah. Yeah. Agus rud mór I stólam bhí se seo thugte tamil arm dala da hir seo nó bhí mar rá faoin aimseir. Pe aimseir há cá tainte amach gimmert a gamlón. Ní anna stig riamh. So má chéad lá. Cosúlinga nó bhí mar rá. Yes, exactly. Táach an son ag nimmer clear soccer. Rála pádraig sin. Ach bháin goil na hédí go sanna go an níor se goinga. Like, so na hagan isteach an ár scoil há sais dressing room, I suppose, car her and há áit a gach páiste agus an son an dressing room hána hédí cad an sneachta, na hédí den airing, na búta sí, as níl cad a chuna broga chahabh taobhiste chun slipéirí ortha. Oh. So má chéad lá ar an glós, dhéime mé an air leis na páistí is déich me mach na neog, absolutely crystalla páistí tebh má. So bhí me cuioine of, obviously, ha me go léir dal so staire. Kermid video ar siúlna dégant. No, amach lo, taintas amach. Mach sa bharing. Mach san airing, and hána páistí go léir gléasta agóra agus an san tang tisteach, tagan na hédí sin as agus há seamar turmúca, tan gachar de seach. Bhfuil cahanna nó ceoch acu? No, ní fan artha, se bin siad, sais cosúla eilskins or something, you know, sin na sais rudí acu. Yeah, cosúla bheith gobers na history. Exactly, yeah. As an rug chéine den rin se chuisnachta láháin nar bhí ann bhí ba gaiire anna an óra a bhí se -5 agus stólam. -5? Yeah, agus bhí na páistí tebh má. Wow. Yeah, agus na hédí ortha. Ceang speisialta cad an sneachta agus búta sí and iad a ruchheimpla gimmert and in a seachlód as na rangan a den. Tá sé go húnta. Tá sé really ná sin rud, but an rud ná hána hédí acu. You know, á sé ar díal gachát and yeah. Yeah, so sin cadíad na há códachtaí móra cear a hagan ó Volvo, exactly. Agus há winter tires. Yeah, bhí ringe sinna anamh ná leis an cear thuing a cahamid na
na rucha ahrú gach mí sauna. Cá siad a bheith ahra. As an sanna ahrú rístem an saora. But no, sin an rud really now, but dawla mis me hain, níl an aimsir roúnta go man, feint a saora óling, feint an a sé sór fad, a cahatá mana raibh tá condolamach nó bhíon aimsir, a faring, whatever, mana na hédí got, ní raith amach nechar mar hoise fór, bíon se fluch, bíon se, an sin an sais cultúr ha gá tainst amach an gach agus a roinnt tú ar scoil fiú san aimsir úr. Bhráil am ará go dhéning, but no. Jenna menis, by ma okay a roiíocht ná go dtí beidir ní sound, but then ní anime. Just bíon se doracha ní manama, so you men tram then denúmid. So socha gwn chorus ampur pobli an bha. Oh, sgahúntach, as bíon se nám. Ní mar me hain. Caile me gaflo. Agus tá hána chud cainte is in éiring le roiíocht agus greenways agus tafod mar sin. Is socha gúil siad a bhd níos chun cein áringe in san túling ó héamh bailí rothair agus an strádan mar roiíam hain ar scoil well, bhí mé roiíocht ar scoil in bliana go dtí gur bhfuil an ghéirchéim roinnt maidin a le seach a gobar bheith bus nó lorí mór leat agus bheith aglaat bheith roiíocht. No, se cosúil goil a chasáin hain agus ar má roiíocht an slí ar fad ar scoil ha mar chasáin hain an a se fiú bíon sailte agat das na rothair. Agus orintanta bíon sais trocht an gona rothair, dú nó bíon a frachaigh na sailte, so anna chuid díine a roiíocht, agus socha níl léon le scéalaing an éiring a bheith mór roiíocht agus a bheith tartach mé an aimsir an aimsir mar sin i gcuibh in san túlainn. Ach an socha ní féidling labhairt marheallar an túlainn gan labhairt féin géirchéim COVID-19 mar bhí mis a ruch na sríanta ní raibh daon glasáil in éiring ach bhí sríanta géir a bhain. Bhí mé gaiisteach le had créile éman donfií an stand agus bhí iriseoir sa túlainn ige ar bad créile go minic ruch an daon glasáil agus bhí mé fálam marheallar an cad a bhí arsúla sa túlainn so an tlí chuireach síos ar an bad créile sin ná sais outlier a bag agus is se an túlainn ó héamh a bheith dailá le COVID-19 níor húnad ar na scoilina, níor húnad ar na barna, nó na caféna, nó na bíalana, cé cho crainn ó héamh de chuid taithí hain a bheith sé sin le rá. No, an carta got. So, cad a hála nó, an carta go gachar a dúirta, ní raibh aon díon glasálam a néchar, ach beidir nach an slí cad nach raibh dína rá nó gur bhol in rialtas de gachtainna obair ón balla, agus bhí gachtainna obair ón balla, ach ní raibh múntóirí. Bhíar múntóirí dalisteach, bhíar dochtóirí banal trí, ach gachéin den amachard ar fad bhíidir a obair ón balla, agus beag siad go dtí an blian nua a sin ráta hena hain. Agus an slí gur déach siad ar bhí siad a rá gur raibhar na múntóirí dalisteach, mar ní féidir a tiismóirí obair Somália agus arach sartapáistí agus iad a bhúna, nó péad é. So bhíar na múntóirí dalisteach sin slí gur dúir linge gur sé tarlú, agus dhéan mida, an actually well, ar scoil dairigling, sé chiad páiste níor bhéon páiste tain. Beidir múntóir na go bhí ní lisa go an COVID bhí artha, bud bhí tinnis ag roinnt na múntóirí. So agus mar bhí rá fí na siopí agus na tithitáirna as na bíalann bhíidir oscailta, ach bhí scarúnt sóisialta ann i ngachát. Dhearann gur féidir le rá bhfuil na daoine sa túlainn go maith ag scarúnt sóisialta anyway, níl siad, há siad go maith aige sin. Déanann siad an Déanann siad a gaflad, agus déanann siad an rud a deirtear leat, agus ó brianse chuoi míad na sios go dtí bhfuil sé a coníaring stig sa chathair, so chnic míad an slí go raibh se ní raibh se gnóach, ní raibh daoine stig na pe go raibh siad oscailta
sinna saistína iad, an sin an rá iad hain a chumad Samala. Chormer amach a gcóir lobrethe caralum, bhí mar tríéis gábord a bhacáil, séir ngach board, agus chuime seo board amháin dín board eile chun caintla an éigen, agus dúirglam síisias nó bhí mar go léirmó. So bhí sé díon, sinna in písa nar digdíine, nar hiigdíine, bhí sé díon ach bhí na hifracha ord, anna ord, agus is tólam. Agus há fós is tá. Agus há fós, ní lisa gom céint lí se chundul, a chamíd na dal ar scoil. Bhí an scoil ná sós go dtí páistí a bhí cuaideag. Páistí ó séide go raig agus an allscoil. Bhí sé tunna fálam Samala, mar ní gádas na tiis móí rilí rachsartas an, you know. So I think sinna ó cuaideag nó séideag, ne? A raig, agus an allscoil, bhí sin Samala. Bhí sé tunna an fin, Bheith socha ó héamh na héireann de socha beidir ón idirbhlíon a raig, ne? Exactly, yeah. Agus tá sé tun actually dal raisianis. Oh, bhfuil? Tá, so cíime cad a thorlóig an son. Ach níl moltar de gachtain eile fós obair Samala. Ok. Agus cá mé rá gur cainlam é árá son ar bad créile ar an stand chumá rágla go lein gaiistecht. But bhí domsa dul a gobar níor bhéon trocht nó aonrid. So cnic me gur nach raibh dína dul a gobar. Agus raibh aglair dul isteach ar scoil. Caithfidh me rá bhí atmosfér a bhósach don céad caith cíis, as cumála sin bhí míad na féchant ar gachar de dún a heimpleiring. Agus bhí sais thucha go nócht arsúil gach lá go dó, agus bheith ólas nua tacht, as bheith me actually féchant ar frach. Ó beidir go gúnig na scoilna, bhí míad na frach. Bhí míad na réig bhí med réig chun set up chun in Zoom learning as a seo go léir a dhéanamh, bhí med réig de sin, bhí caicíis planáta going. But just near Horlisha. And then, do you know what? In your caicíis, bhí mid a rá, well, look at an sana, sinna, has a tarlú. Anna chuidas na tiismóirí an siad an round the póistíach mat Samala, so bhí na rangan in ní slú, but in níor caicíis connect na rangan a dul sós, I think céag na tiismóirí. Okay. Bheith na rangan in ní slú péiscil sa túling a gompád le héiring. Fehedó ngach rang. Fehedó. Yeah. Okay, how right rangan in bheith beidir trocha nú. So Shannon slí anna chuidína na nor hon ma walan so beidir rá chunas a dhéintfa há á rang ní slú, rangan ní slú. Ní lisa gom bhfuil ní smú airgad san idachas ní lisa gom fhí sin, but há na rangan ní slú. Agus ní ramar óbalta in gá méidir dhéanamh sa seamranga ach dhéanmid méidir. Bhí na póistí ar an gá taobh den baintse. Agus ar bhéin grúp obair nó aird mar sin arsúil nó chun tháinig se heimpel lei sin? Ní raibh bhéin grúp obair, dhéanamid sin, ach in rud mór stólan gur dhéanamídna nó bhí me léir tasnú ag amananta de friúil. Bhí na rangan le tasnú? Yeah, ag amananta de friúil. Staggered. Exactly. So bhí sin an rud mór gur dhéanamídna Nádar na brion sin an rud Jenatan rudí seo go léir amanta lón bhí sé sin staggered cumá so bhí mar dal amach ar an rúpaí stocha sin na grúpaí gur dhéimid. Ba féchan amach na yogas ag gam lón há sin nádar chéile há siad brethir láh há siad an féchantar sin as well chun rudí seo go léir dhéanamh taobh stig sarán, but há sé dal amach agus há sé chun dal bhála há siad chun sin rud. Agus tá sé tardú an sa an éireann cumástoch a siad na club na sport siad gimid sport siad in ghearachta chéile so cha seanna haimúla bheith ag gaiisteach leis mar sin héin na múntóirí in éiring in isise dal ar scoil seanna haimúla bheith ag gaiisteach le chunas mar dhearigh lif I gart láthir na ggéirchéim ní ceart láthir na ggéirchéim is óchart mar bhrisin na ggéirchéim amach agus bhí agla an dam ar gachtaine. Agus rud mór in árscoil cumán nó mar afta tainníomh cad go isteach in néair as bhíart a bheith gálá Samala gan symptoms riverhon tá ráise ríist. A sin rud anna chróig because is féile éiríar madan as le scór nach taine got. Cad a gléachachar as there should let well cat frach Samala but is féile éirí gach madan agus thora éigen de got so bhí sin sais croig agus ein múntóir sa scoil a raibh ein tinnis ortha nó tinnis a bhí ortha blianta hin fiú ailse mar ailse có riamh ní ráidir gobar níomh cadcha taisteach. Okay. So ganaidir san Samala agus don rudar fad. Agus bhfuil siad fós. Ní lisa gom a bheith tacht a ráis fós ní lisa gom. As former múntóirí nua seachta sin. Agus
is tócha go raibh ionadaithe ann as na múntóirí bhí taing bhí sin slí gur dhéimiide bhí ionadaí going an tam ar fad agus bhí sin an rud bhí fiú hay fever. Bhí sin ar anchuid as na múntóirí an nám, so bhearing actually mátha hay fever maianta sréach ar madan tar seach. Agus raibh tástáil ins na scolanna réachar nó Raibh cad é? Tástáil ar dhéann siad an test, an swab test. Na scolanna leis na póistí. Nú leis na múntóirí. Rud gur dhéimiid leis na póistí nó thug mar an teocht ar madan. As o banal tre goinge Comhrá scoil so há táling. So níor dhéimiid testáil na múntóirí actually ar scolann éair, but bhí sé annach roiig an testáilt in Sweden. Sa tSualainn bhí sé annach roiig. Mar of na symptoms a got chuirta gléach agus máta óg agus lán túil der siad leis just tógcha cíis smála agus literally sin slí bhí se mar bhí na seandína go léir fáling don sinna dína go léir bhí stig na ICU. Bhí sé mar sin heimplin na hórpa ar fád heimplin na dána fád agus is caiinam a bheith gaiiseach meallar an lead athá an Níos gom déon ghéling th epidemiologist. Tegnell Tegnell, Andreas Tegnell, exactly. Agnar Tegnell, nuair déag mar sin. But bhí Tony Houlihan a going an sa tSualainn agus níos tSualainn sa in éiring. Tá mí tSualainn in éiring. Houlihan tSualainn cumá. Ach bhí Tony Houlihan a going in éiring agus bhí mar féchnar go héanaí agus bhí ag náir solam nú in Tegnell péisce a gcuibh in san tSualainn agus bhí fuair sé sais cult status tréis tamil. Absolutely. Bhí mar celebrity ag an deire mohan. Liscot. But stolam go raibh bhí se anna popular ag an tús. But then tháina sé amach agus dúirt sé hain beidir nach raibh se sin slí carta dhéanamh an slí ar dhéanse. But I suppose bhí daoine fáil tatúna dó agus bhí scéalúntaach actually sa tSualainn lis go an bhacaisibh na interviews gur dhéanse an tús. But dathraigh a stáil agus gachrad bhí stylist ag an deire dó bhí Is caiinlam a bheith a gaiiseach leis an iiriseoir an tSualainn a chuir síos agus bhí stílige nach bhain le políocht agus anna chud des na ceistena chuir den éigen ceiste agus dúirt sé nílas agam. Agus sinna méid a bhí agus sinna slí bhí sinna slí gur bhrá mise agus ar scáil go háirtha nach raibh mar an ólas a going, really, agus ní raibh se san ócht gach lo. Sinna slí go raibh se tréis tamil agus fiúnéis sin chaint le carla mar madan mar an sa an éir ná fi láthir. As actually just chum a gléirs mar cad éon scéal am fi láthir. Agus dúirt sí ní bheithas a go. Fiúán na meán chumarsáid an sár ar dúis ní raibh an tSualainn san nuacht rilí raibh America agus an bhreatain agus bhain stólam gur bhain an bhreatain tríal as an bóthar céanna a hiúil is a hiúil an tSualainn ach obviously bhí an tSualainn a bhain níos agrathe agus Tá dáileála daoine de friúil jeanan na daoine sa tSualainn jeanan se cad deirtear lo mar bhí rá agus bhí an cinenne stocha gur dóg siad an cinenne chuig na daoine sin cruig sin rud cruig le dhéanamh cumá but bhín ráha ann agus ránig an chuid smúd ó bhrach samála agus bhí gatainna go brón bada sin slí go raibh se. Agus raibh tú tain tú hain nó? So bhí me ag tús mí máirte. Is caiinlam go maithe mar bhí sibse díreach bhí moch lán is múntóiríonn chud smúdmh as is caiinlam se bhín WhatsApp group exploding an madan sin bhíidir go léir smála an tachtain sin. But bhí mis smála ón scáil an tachtain sin cumá mar bhí me se tain hílmagur just flu a bheann ag an nám. But níorh na symptoms mar ggéanna bhí is an tinnis ceang, bhí teocht ard a gom, the shivers, just near bhrama gart. Agus bhí más obair gur chaith mar sin slí bhíorta dhéanamh. Agus an son an míse cata just thug me an antibody test. So ag an nám... Okay, so beidir cad sé antibody test? So ag an nám nóir bhí sinna gom chuirme se gléach an bhíon sinna symptoms gléir ha gom agus just orglom hata óg
nílimid chun a hógnaisteach, nílimid contesti an a firt, just cumad súlar a hain, as caith mar rá, bhí me go bra, you know, dan mas a lava, bhí me go bra, bhí me anna lag sin an rud mór. Ach an son hána semach in Sweden gur raibh siad a circeiste dína tacht chun an antibody test seo dhéanamh, agus just thóg siad fuil, agus má raibh na antibodies a got, bhí siad rá go raibh in COVID a got, ó éigent. So antibody is se, we'd say má há an flu a got, agus antibody se an rud a scuilinn de chorp chun trid an aig, agus is féidir nó tástáil dhéanamh antibody le féchant an antibody dhéanach ansaí ar an flu nó antibody ansaí ar rud ag an deile. Yeah, exactly. Agus leisio cumá nó bhíonn tógnan test dearann siad le gach flu eile bheith antibodies a got chun é rid ach tuisgur virus nua a háin nílas acu ach fós má háta chuna sinna leanúnt má se mar aon flu eile ba cheart go méich na antibodies got. Agus bhí me sé cuioine bheith an am ar tachtála gur an saora as really bhí mar cuioineh maianam an test se ná beit go bhegus gom go raibh se gom, ní raibh se gom agus leúnmh dé bhí go méid na antibodies gom. And mar a hála bhína antibodies a gom. Bhína antibodies a gom. Antibodies in aig COVID. In aig COVID naideg. So, so that, darin sin lom go raibh se gom in mí mórta. Wow. So agus dhearing go raibh se gom níos smúdína sa scoil. So derim go dairigling ar scoil a dhéanamh cad éonmid. Ach, bhí me se tain. Níor bhís a gom céhhéh duine gur thug me se do, you know, so sin an rud. Sinné. Má há SNA mar an, bhí si siúd tain an dhéag mise, níoríonn si siúd an test ná ní lis agam. So dhearing go raibh múntóirí tain, as just níor vis a going, agus bhí an tóling nach raibh se real serious. So tus an chiad duine gur bhún mé le go raibh COVID an aideg sé. Sin anna haimúil inis, agus be se anna haimúil dus na story bheith gaiisteach lei sin. Exactly, but ní lis a going. Anna chu dtíana bíon sais agla ar chuoine óirnta mar bhfuil sé san nuacht agus gur rád mór dá riamh a hána. Bhfuil má tú óg, agus má tú sláán túil, agus fiúin má tú níos. Má tú níos sinna beidir agus sláán túil chumá. Agus so há tú trí bliana, há tú dul bhile well, féin am go raig an padcréile seo amach beú ar náis, beú ar náis gobar, beú ar náis ar scoil. Tosí míad na ráis ar an 10 lá de lúnasa. Sin anna dó. A chríoch níomid níos luúa go má hamis trééis fás ó in 10 lá de mehebh. So chríoch níomid, so sin níos luúan an na bunscoil an so. Anna bha. So hat an se an trí bliana go túling nu an se an cehrú téirme bheit tas nu an cehrú téirme ar scoil. Agus rih seo a bhí tú iad a chonaí in Abu Dhabi agus chatú was it ceann chuig bliana in Abu Dhabi. Mór de fiocht ar Abu Dhabi agus an túling. An bhór. In actually. So bhí me chuig bliana a gobar in Abu Dhabi. I suppose, well, bhí me fé trí nar bhógmen san níos an cad bhí mé riamh but bhí amintach gom. Agus nar bhóg me se macha an bhí me se gobar insna scoil na poblí. So há córas poblí in Abu Dhabi agus há córas privádach. Privádach, an stólam go hain níos smúdaín leis na scoil na privádach. Scoil privádacha. Ach chuta sel in scoil na stát agus raibh tú san scoil na stát ar feadh do chudáma ar fád in Abu Dhabi. Ar fád, So díreachas socha a gaiiseach leis an san scoil poblí versus scoil privádach bheith drohanam a ggé scoil poblí an meach. Definitely, yeah. In actually, bhí ar mailte smála na póistí ar bhí winge. Bhí sé dána. Bhí féidir an focail sin an dána. An rud éon póiste dána. Níanaan sin rudí dána. Ní ampar a stóla a thugtar ar leis. Yes, okay. No, but nar bhog me machchan ar dúis híl me gurh me duldaí Abu Dhabi an sin nach go bhain ach currag me mach dí águr bhanam aléin
bheith a seimpel góir clé teh mod Abu Dhabi. Ballamór, ne? Ballamór, exactly. So in sais 3 cahar mór agus sin Dubai, Abu Dhabi agus tSualainn, sais mar 3 antón. Agus bhí me sin tSualainn agus níomháin go chuir me mach an son ach an son bhí me bhearm text a chuir dí mar chair ar madan cos se darúta gom dar cén tam go chuirmar ar an bos gach madan conduldaí an scoil. So bhí á scoil mó teh mod tSualainn díreach isteach sa desert agus bhí mar ar an bos sin gach madan go 25. Ar madan? Ar madan. Górach lig amach ar mos, ne? Ar mos, bos Górach lig, yeah, sure. Agus leis sin scoil poblí seo a scoil nua bhí ann agus bhí na páistí amach an son Bedouin agus so bhí ar fós conaí an campi. So bhí sé sin really difriúil. So Bedouin is sais cultúr nó? Yeah, cultúr, yeah. Sinna slí go raibh na dtíine mohan i gcónaí bhí a gcónaí conaí in slice communities agus in sna campi ach bhí an áit seo alwagan in anam bhí ar an áit. And so tháinig an bos seo chum a bhaliún madan sin agus tror chalín éarnach ar an bus, so díreachtaíon back of the bus chuime se chun caiinteas na chalíní seo ar á cábhfuil mar a dul as chum mar machas bhí príomhide ó Ballachlia. Alamh agus bhí si siúd trééis ceiste chur gur múntóirí éarnach. As tu go branga cúig dom chuime isteach sa rang agus sais a cultúr bhí ag na dtíine ar míad na múna níor bhéin le trascáin mar le board caithíre cos mala, so bhí actually sí ar an talamh a ggéthe agus mar sin. So bhí an scoil nua chuime isteach an céadrad ar fiúil isteach sa rang agus bhí buachlí agamsa as buachlí amháin, so níor bhéin scoil measca riamh mar sin. Chuime isteach agus bhí na buachlí léir seaamh ar na bain si. Níor a focail béarla có rang a cúig as chama gábhlíonn a múna in alphabet. No, bhí siad cótaifír. So fián? Fián. Oh my gosh, bhí idir fián. Tógad seimpel dahanúmid ar an gach madan ar tharmseachí de chuirsaí. As sin is slí bhí. Níor bhéin aber bhile. As níor bhéin, Agus cartúil. Exactly. So, yeah, ag an am bhí me feithrí, níor bhís an cada bhí me anmh, but bhí idir go háling, stína óling iad. As an son bhog me isteach sa chathair, then a gur ma tríomh bliain, as i ma tríomh bliain san sa chathair. Is scoil ag an deile, ne? Is scoil de friúil, a bhí sin just, bhí sin níos éasca, bhí na páistí óga gom, bhí sais níán gom, bhí sin de friúil, agus goin tríomh bliain sin, bhí me gobar don cólacht céine ach bhí ar dhéanamh rud leis an chláiste, bhí gur i ggéirí na mná a chur a gobar agus a múntóireacht go háirithe, so formi se ban Fatima, bhí Fatima gobar lomsa gur tríomh bliain agus an idea ná ar chríochnig mise bhí Fatima chuna bheith in san bhí si chuna bheith múna béarla mata agus óliacht. So bhí sin just go háil an chuma aithne úntaach ar hí siúd. Thug sé seanstam really dolisteach sa cultúr. Ní bhain rá gur raibh aithne úntaach cé a gcuing ar chéile, because ní bhí dí nach raibh misisiú rála. Agus bhí si ógnú... Bhí si curvlíonn ní sinna ná mise. Right. So bhí si pósta stocha. Well, actually bhí si scartha agus sin rud nach agus bhí si scartha agus tuisgur si scartha níl cadcha pósa riamhríist agus bhí hí conaí Somali lena tiismóirí. Bhí gárabhacha conaí lena tiismóirí nó bhí sais áit do daoine a thoscartha chun conaí sais le fergan a bhégan sin an gárabha bhí céad ortílam. So chuma aithne ar si siúd agus bhín tálam bhí siad cóáling, le cóáling. Ní bhain na marca rála, níor hiic sí má héal, níor hiic me se a héal. But bhí idir fór pósa, so si cuirid am dul. And bhí sé sin just a chreita, so chuime bhí cad an cara thógant agus chuair, and bhí, oh my gosh, ní anam darúd ar riamh, bhí na mná ar fad an seamra amháin, agus bhí na fir taobh má, agus bhí scáláin an, agus bhí míad na féchant ar na fir taobh má, a célóra an fear, bhí míad na célóra an ban. Agus raibh an fear céile agus an bhain céile le chéile? No, ní a gcóir an ithe. So ní a gcóir an ithe, agus ag an nám seo, so bheith na mná mar thus go clúdathe, but níon so, istig bhí na gúnaí, áling, jewels hanging off them, like a maid airige down. Agus an son bhí announcement ará gur an fear contactisteach chun búlan in a bhain, agus dhearring now
nach fiú ana chu a chéile dhearing nach raibh. An son tháinig 6 clogín agus tháinig an fearisteach agus clúdig na mná ar fádiad hain as 6 hiicsid ar státe an acha le chéile. Agus bhín chalín ag bhí heimpel víidir 4 Fatima heimpel 7 agus say, you know, anna bhró, like, well, bra misisih, cos ní lean ní bheicus agam sa cultúr. So bhín tálam an son gur bhín chance sin agam gur bhaithna na mag am marthaí, yeah. Rud ná fud ar ólas agam agus díreach smína bh tháinig go seacha me cheann inis na mná ón iarthar bhíd sé cosú libse ath ann a gobaráil ó lá go lá an gaithe sibse sais líisteach leis an nós agus an cultúrtha agus na seálanna mar hampla thar de cheann. Ní thar mar cheann ach bhí difriocht mór idir na scoil na poblí agus na scoil na príomhádach, mar mar chóirdanna bhí na scoil na príomhádach. Gléas siad anna tSualainn slí gur gléas siad na scoil an sáin éire ach níos na scoil na poblí bhí armsa bheith clúda a bhanéil go dtí mar rútín completely clúdathe. Thosna meile le sceirtí fada, gansaí fada agus scarf heimpel mo bhanéil, but níor bhar mo gróig a clúdú. Ach an son Fatima, Machara, thug si abaiadam. So she tree them. Abaya no in gúna fada bhíon artha. Oh, yeah. And you know what? Radúnta cart bhíon. Bheith my pyjamas arm faoi chaing an rutin ar mar madan. As a stachlum. Bhí sé gúntach. And then so thug si siú tree do sandam, cos ní bheith fiú is a gom sa cá ceníing. I'd say bhí si fechna an chalín seo a gur mí gléasa. Cosúlis na chalín ar scoil limna chun sciirta fada a cos na meán scoil limna trí rútíní agus bíonn siad a gcónaí cá pyjamas. Yeah. There you go. Rud céanna, yeah. Agus níor bharm, but bhí Fatima clúdathe. Bhí agróig, neachama agróig riamh. Agus bheith in a bayer hí in gúna fada agus an son I gcónaí na bróga. It could be Gucci, it could be Louis Vuitton, you know, agus... Ghabhagé, hynna? Ghabhagé, yeah. Sála mór hí gachló and bhrálam a bheith fechantar hí taisteach. Seo sin an téin rud gurftanún a dhéiscint ná na bróga. Agus sa scoil sin cumá rach alarm as nar tháinig fear isteach sa scoil. Hanna? Yeah, agus dúch míad na gléachar an fóm, so bhís me héin agus Fatima istigh sa rang as dhearch mise. Because is níor an tanga gom, obviously, mohan agus dhearch mise, Fatima há ahar Abdullah hiasan hóig leabhart le ceannaing an right tosa. I was like, no, Áine, níl me sé dom, níl me sé caint le fear, tosa tar. So, fegar stal sios, caint leis na fergalir. But níor cad agam crelóh le fear, bhí sé sin really drovéasach mar chre ban lóh le fear. Just bhí sé, and I suppose nuair dúirtas an difriocht idir a mún an son, then chuime go dtíon tooling, and, you know, ní bhaing a bheith áit completely difriúil, like. Yeah, oscailte is gachar. Oscailte, exactly. It's kind of, well, a taistil, ní reme in Abu Dhabi in Dubai, agus kind of a taistil in India, agus a taistil in Vietnam, dá gítis duna geall i bhrehéan, bedís de stána or bhíidir anna hóca ar fad le daoine maná agus fear le grúig bland. Yes. So chun sin glatsa. No, sin rud mór, feic siad a bant le a grúig. Mar ní bhaid siad a creidún céinsáis grúig a bhí got. As actually rud anna at cumán nó mar bhmíochanart, bhí sin rudáling. Agus is cainlam chuir má bhála gur nolag, obviously bhí nolag mágam anyway, mar tháina mar ras agus dúirt in múntóir an ras goes, Miss Áine, so beautiful, fat face. Jeez. Begram dollar diet mar an bhála. Sin anna eiste chu bhagir. Caha mé smína bhar an scéir sin is caha mé rá nuair bheim ar an eiste. Yeah. And nuair bhíon daoine tartamach mé ar mí. Yeah. So bhí a got more of siar mágat. Yeah. Agus tú in Abu Dhabi in son is kind of a fechan ar de Facebook agus ar na cúnta seile bhí gur raibh dám a got taistil heimpel in dám. Yeah, sais hubba, I suppose, bhí flight don an gachot. So dhéan mar anna chuid taistil. An sin an rud, sin an cúis gur dhéan me, bhí óam taistil, níor féin airgad a gom, so bhí sin an taon slí gurb mo gan aanamh. So Reverend Paul gom a hamahan. Oh my gosh, bhí near díoch me déon com. So bhí an Paul
gohúntaach, so bholing é an bhíon pá gohúntaach agus níor le an cuid is smúd as na contracts ní íochantasa as do cías feinta chúla mé agus sure an áit a bhí me se frach bhí apartmentáling gom swimming pools, you know, and what the fat. And my queen of now seeing so rock, take a go fuck man. Agus kind of nervy me kind let me alla shoch ma vi mar kind as an air ach dúirt den éigen agus ní niscom me seo fear nú áfuil beidir gan erig den éigen is na high story ar Twitter nú ar Facebook gur ní niscom an Abu Dhabi ní Dubai haun gur bhain na mútóirí a hain amhan nú bhain dine hain amhan fain siad darváin nú vouchers das na hairlínta. Ach níor chuúla no na barma sin mór trúa nó barma rud amháin gur formar nó tríd na bank a bhí agat nóir bhí tá getalt fuirt a gcónaí isteach sa VIP lounge sin rud ar bhí ag na mútóirí ar fada máhan so bhí sin gála in airport in Abu Dhabi in Abu Dhabi agus os na hátainna chud na hátainna chud na tíreach dú cuat so na ceang I suppose gur chuime agus gur dhearing nach féintrééis tSualainn manarh Macóí ann nó na ceang mór haimpel bhí me in Egypt a Cairo mar chul cethir le Macóí ann so chumar mach chuhí siúd chuhí siúd faoi ggóstólam chumar go dtí Oman chumar dtí Beirut in Lebanon Jordan India Nepal éonrad mór hart. Cadid na heispéras nó na rudí na tíre cheasan amach nó na rudí a chnic nó a chóda tú? Well, I suppose bhí Nepal do chréta mar dhéanmid Anna Pernan ar chumar a bhí sin just in hike mór gur dhéanmid agus just níor éon rud mar sin genta gom sa hana agus dhéanmid am a fartnéir Alban agus just really nerv einard mar sin genta gom sa hana níor rámar réig agora because bhín berta going ar an flight adul trasna le Etihad actually dúirt me se I wonder if we're wearing sleeping bag nor dhégan de thugan ling so thug mar na blancéidí as an Etlán as sin cad ar chudal mid in a gcóirna agus is sé fuór oh my gosh her in drapa dernach bhí sé chuisnachta like ar born ar chuamar suas and for just bhí sé dochréta but cad a dhéimid ar an so bhín hike nyló agus bhí guide a going Tika agus dhéanach sé siúd cnag ar just doras gachíthe agus sin car danmid so danmid in like so tithe daine tea houses gléisiarthe but counterfriúil gachíthe agus just bhína daine go háling as híoch mit suas gachíthe well an céiring sinna bhí an chola probably gachíthe an naimh me just tréachta trééis an siúil but just bhí sé dochreita in experience as stochan ná le gachrit san nócht bhí láthir bhí mar in Beirut cumá agus a ríist ní féile a creún go raibh mán agus a rís na dtíine just cóáling agus bhí áthas ar go raibh trasóirí a tacht agus tíine tacht chun nátaí eiscint agus bhí sais guide a going in or bhí me don cúpla lá as actually chuir tachtra chuig a siúd inné rá go ramar a cuiineh exactly an buma bhí níl is a going ní armad Trump so just bhí deis úntaach going taistil ón áit agus agus is tólam go bhfuil in Lebanon a háin na trúpaí éarnacha leis an UN nach bhfuil ggóil an haid is tólam agus há Lebanon búilte ar Syria raibh an triblód bristeach an Syria nuair bhí tú in Ní raibh no agus actually sin an cúis go raibh guide a going bhí sé going a gcóin seachtain ar fad because dóirigling a há áitna nach carta dul agus chuirmar dtína áitna cart i gart se le siúd but bhí dochreita go háling okay so bhí tú hat tú dal bhla din túling so bhí tú le tachttar neis go dtí éiring i mí deirefór an carta agus bhí tú de tachtahla le de fartnéir Alban an túling agus bhí sibh lepósa. Bhí mar lepósa, acha sin an bit chuna chur asna gur tamil go dtí an blion se chuing. So mí úl ha mit well hasúla mé. Bhúil tú leis in Abu Dhabi. In Abu Dhabi, single tóra,
So, yeah. Okay, well, há pósa curtha as go dtí an saoir se chuain. Yeah. Le cúna déobh géirchéim COVID a 19. Súlaing. Cumán na méra trasna agus go héir eile. Agus gur míle mágat as se le chahabhling. Agus gur míle mágaibh forras na Gaeilge chuma as takeíocht a thart don padcréile seo mar gan an takeíocht san, ní bheith an padcréile seo an éir ar nó. So go dtí an chéad agrán eile, agrán a 3 a cháda, gur míle maithagah agus slán.